Sundia. Sundia. Yes. Yɛtɔɣili muɣisa n ku tooi ʒini shee n-deei m-bɔla faako ti. A mi mi ni dundɔŋ ŋɔ n-tiri a mali yɛtɔɣ muɣisirili. Naa yi saɣi ka daa yihi di lana ti kɔbili ni bee wula ka pa nya suhudoo ti bahi deei ka vuhi suhi. So tiha yili ŋɔ binshɛɣu kam gba bela n nuu ni. Businesses maa zaa, loorinima maa binshɛɣu kam gba bela n nuu ni. So pumpɔŋɔ a mi ka bini nyɛla a bini. So a ku bɔri ni a yuusi binshɛɣu yili ŋɔ ni a kam ka a yi bɔri a ni tooi. Hali loori nim maa. Loori shɛli kam ka a yi bɔri ni a ʒi n-yi zuŋɔ a ni tooi ʒi. A mi ka je binshɛɣu din bɔŋɔ. Ma ma zuɣu n gba zaa je binshɛɣu din bɔŋɔ. So yili ŋɔ mini binshɛɣu kam maa zaa ti bini. Binshɛɣu kam leela di dini. Ma di ŋuna pumpɔŋɔ ŋuna di maŋ maa yɛn pahi mi gba. Paɣa n ka a nuu. ATM card n bala Prudential Bank pin maa nyɛla 1544 saha shɛli kam a bɔri laɣiri ni chaŋ ti lihi. N zaya yɛlimaŋli. Yɛ saha shɛli kam a bɔri laɣiri ni chaŋ ti lihi. Ka n gbubili bee bee bɛ zaa Na a bɔri ni n gbubi ka. A yi bɔri ni n gbubi ka nyin zaŋda ka n gbuba. A dini m-bala. N ku yɛn yihirila laɣ shɛli. A ku yɛn yihirila laɣ, a ku bɔri laɣ shɛli ka n chaŋ. A ku bɔri loori shɛli n kpuɣi n kpuɣi yi. Ami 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 ami. Di tu ni o na be o nyɛvili ni. N ti tooi ya ka n kool ka n kool o hali ti do tiŋa ka o kpuɣira o yaa ta kuma su pam kamani yi chɛri Oo n ka a zaŋdi play rice ŋɔ la. Chɛli a ka nira chɛ ka a zaŋ ti o maa, o daa bi yɛli a mi ni a kana eh a talaata dali maa ti duuni paɣibu. A talaata maa n daa be Savelugu maa. Ka a Savili din saha ma man nuu la n kana. Ŋun daa be yim Ma ni sa kɔɔli maa, ma sa bɔrimi ka kɔɔli. Man chɛ tɔɣa pam. To maa n-nyɛ o yɛn ku cham ti duuni n-chɛ tɔɣa di chɛ a ti sa. Adama, ŋun n-gari tooni ka bɛ maa chɛ o sani. Amaa na ka n ti man tuun maa. Ka gari tooni n karam ni a di chaŋ ti di ka laɣiri bi bɔri li mi. N bi bɔra, man nina zaa bela ti moto nim ŋɔ ni. Ti moto nim, ti moto nima di bi garila a liɣiri maa. Moto nima di bi garila a liɣiri maa. Adama, Adama. Yɛm zo di chɛ ka ti paɣisi kana ti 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 ma din moto Naawuni nim ni chɛla. Adama, ka n sim n yiri liɣiri maa. Shɛba ban ni su ŋmaligi nyɛ kɔsim bɛ mi o naɣu kai ban bɛ mi o yi ni ana dira ni yɛn dira na ka fari ana ka di sɔŋ A bi zɔri ma n bi zɔri Adama n bi zɔri Adama. Excuse me, excuse me. Wai Adam bɛ yi ni mi so Adama bɛ yi ni mi so ti ni sababu ni ka mi ni Adama n sɔrɔ a ʒi ŋun nyɛ Adama. Zaha yɛltɔɣa maa n ku doli li mi ka di kuri ma lari domin i doli tabi kpɛna di wuhiya ni yi kpɛrinima nyɛ ya. N ku kpɛna mi ka di viɛla ka yi ʒini n-di fine. Ka ti lahi tahiri taba ka di nyɛ laɣiri zuɣu ŋɔ maa amaa di bi tu ni yi zani laɣiri zuɣu. Laɣiri ŋɔ na ti kanami paai ti mi yɛn chaŋmi ka nyɛ. N gba ka a saha. Tammi gba m bi tooi wuhiya ni yuli Malik. N wum o ni booni Adama n-tɛhi a yuli m-bala ŋɔ. Sista ka a mi yuli maa. Farhana n-lee nyɛli bee m-bari din ni? Farhana. O di bolila yuya ayi. Yɛla nyaɣisibu. N-tɛha Naawuni n-ku yɛli ni n mini a yɛla kpe tab ni ka chɛ n gba tuuli m-bɔŋɔ ka n kpɛna ti ti ti. Yi kpɛrilan so n-ku yɛri di yɛltɔɣa saha shɛli kam ka yɛn chaɣiri. Ooi! To a nya ya ŋɔ zaa? Ya ŋɔ zaa bɔri bini. Bɔ ka a dima saɣim o? Saɣim mini bira. To a bɔri saɣim, eh? A ni diri maa nyɛ bihigu ni. Ka a ni diri, a ni diri bira maa, a ni diri maa wula nyɛ li? Oh, di ku luri. Shɛba chɛ ka n yi Zaa na bɔri zaŋ a ti na baa ŋɔ fence. A bɔri bindiri suŋ ka nyu ka dee bi kpuɣi napɔŋ chana di kuli nyɛla la. Di saha ka bindira ka nyu na diri mi. A nyu a ni kpɛna maa di bee wula? Yɛlimaŋli n shiri nyɛli. Wula? Ban naai bindirigu duɣibu yɛltɔɣa. Saha shinkahiti ŋɔ maa ka ti ku doli ŋɔ bi saha shɛli. Ma bi mi ya din niŋ la. Doya maa ni shee nti kpɛri kpɛm ni ni tam shinkaafa. Ni China doo nɛma pam ŋɔ shinkaafa. Saha m pa nya daliri shɛli din yɛn chaɣi n kanna kpe saha shɛli kam ka bindirigu ŋɔ ku. Saha Farhana konko zuɣu ni tooi kanna kpe ŋɔ. Oh, um, Hali biɛɣu lan maa. Di saɣimmi li ti saɣim la di hali lambi di sani. So don't worry, di ku nyami a yɛn kanna mi saha ŋɔ maa ti dira n-deegi bills maa, ku kamina ti dira ka lee Ama. Saha shɛli ka n gba lee kanna saha ŋɔ maa. La, ai, ki ku ka ti di binshɛɣu. Oh, di ka problem. A a a lee yɛn yɛli ba mi bee? Oh, ni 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 yɛli a ʒiya maa. Ka i lee kanna Din di saha shɛli ŋɔ maa. Oh, ka zuŋɔ ko biɛɣu kam kamiya na ti di ka i lee kanna saha ŋɔ ka n gba lee kanna ti lee Ama. n deegi bills maa. Ka a lee yɛn yɛli ba mi ti ti. Ya, ni ni yɛli a ʒiya maa ni yɛli. Mr. Mr. Ayana Ayana. Malik. Mr. Malik. Yeah. Ah, Kaola. Oh. Area ni ʒila moto ni na oh sorry. Oh. Na oh dona tam me kalama biɛɣuni biɛɣuni ki so lee chaati taxi kam try kana kana kan doli ya lee chaŋ ti baŋ yin be shɛli. Loori n ku zaya ŋɔ maa. Wow. Loori chɛli maa. Yeah. Wula ŋɔ maa? Eh, yeah, yeah. N ku za sunsuuni maa. Adama Ti ʒila sani. A ʒini. Ya ʒini. Ai, ka ʒe ka mali ai. Ai, nyɛ bɔri di yɛltɔɣa. Manjɛri nyɔŋ maa. Dibaayi ka kuli yɛri maa yɛltɔɣa mi yɛltɔɣa pa taali di chɛ ka a kana soli biɛni dama daliri ŋuna ninsal bi mi din nyɛ shɛli kom kom pumpɔŋɔ ka a pa ti naan tooi kom kilo to Yɛm yi o taai tibili ka di lee kana ti pɔhim ni because ninsal timsi pam ni a mini o ku be sambani polo ka a bi mi o laamba. Lala n-nyɛ li, balle ti ni yili ŋɔ gba. Di zuɣu bɛ zaɣ yino kam man kul yɛri ba mi, Man bi niŋ yɛda ni yi mini so kul be sambani ni ka bɛ mirila niriba bihi ayi ŋɔ. Man kul bɔrila yɛlli kam ka di kul nyɛ pasi ka a ni kul kpɛri shɛli. Farhana, ŋuni n-kul pa o zuɣu. Tɔ! Di niŋ nyaɣisim pam m-pahi ka di ŋuna di ku nyɛ shɛlikam, din kam beni. Tɔ! Amaa ni kana ti baŋ kpiɔŋ ŋɔ ka baŋ a maa, wula ka n yɛli maa, di bi tu ni n dii lan chaɣ saha lan dihi. Di tu ni ti ku vuuvuui binshɛɣukam guri. Lala. Wai! To Naawuni beni. Amii. Ka chɛ wai! Di ŋmanila to ka chɛ miisim ŋɔ ni be shɛm ŋɔ. Yaba, yaba ma, Naawuni bi mɔŋ ma. Lala. Naawuni bi mɔŋ ma. To Naawuni beni. Naawuni niŋ a barika niŋ. Naawuni chɛ ka yi ʒii viɛla. Naawuni chɛ ka di nyɛla ti zaa ni mi shɛli maa m-bala. M be adua ni, Naawuni beni. Man yili ŋɔ, ti ni yili ŋɔ, ŋuna a kuli kpuɣi yili ŋɔ bihi ayi. Kpa shɛli kani. Di nyɛla. Nyɛli farihana. Ka chɛ wai ka bi shɛba ban bi nya wumsibu mi. To m paɣiya pam. Bɛ puhiya. N ŋma ti lihiri a soli. A ku di saha n gba yi ti kana ka ti baŋ kpiɔŋ ŋɔ. To, to. Ka n lee mali shili laɣima. To. Naa niŋ alibarika. Jaafar di je suli di bi galisi di mali shili labina. alizama pam ka a pun yina m-mali shee ʒiya shɛm maa. Ka di bi galim n kuli ni deei m pii tɔɣisa. Farana dabiɛm mali ma pam. A chaɣ dabiɛm gbaai ma pam mali ma govalli. M mi ni a ni ku kpi ka a yɛli ma ni shee amiliya, ni di paai amiliya a ku chaɣ m-baŋ a ni paɣ tali, ka n niŋ lala suɣilo maa hal ti niŋ a amiliya. Amiliya dali yuŋ ka a yɛn a biɛri, ka n zaŋ n suhu ti Naawuni ka yiri yɛla ni. Ka a mi afanima bɛn kpaŋsirila a dabisili maa shɛm, ka yɛri dabisili maa anfaani ni nyɛ shɛm, ka yɛri anfaani shɛli din be di ni. Di daa naan tooi ku niŋ ka di nyɛla dindali maa ka Naawuni yɛn ti ti nama. Ka a ba ni a biɛri ma, ka n wum ti a, ka a niŋ ti ma good 3 months ni a nya alaafee, ka m pahi suɣilo hali ni chira ata. Chira ata maa nyaaŋa farana ka di ku lan nyɛ lala. Biɛɣu kam a ka alaafee, biɛɣu kam a ka alaafee. A ni a kaman a. Naawuni daa amaŋmaŋ mi ni yurilim yi nyɛ zaɣ yinga n-zaŋ ti a, ka di tam ni yurilim n-ʒili ti, ka di lahi tam ni yi di je a. N naan ku niŋ mistake n-yɛli ni a baŋmi niriba balle a ti niŋ a amiliya. Yurilim shɛli ni mali tira, n naan ku chaɣ a yi polo nti baŋ n laamba, balle a ti niŋ ma amiliya. Farana saha shɛli kam yi ti ku yɛn yɛli yuri ŋɔ ka a ku kuunda eh a yuri ma ŋɔ n ti ku yɛn yɛli ŋɔ ka a zaŋ yurilim kpɛra yurilim ka bia bi yirina ma yurilim ka. Shee bia. A mi ni nyɛ binshɛɣu din muɣisiri a, a mi ku wum ti ni bɔri shɛli. A ni yɛri ka a ti ku lahi niŋdi nambosi shɛli ŋɔ, a mi naan niŋdi ŋɔ maa din muɣisiri ma mi. A saha shɛli kam ka n ku lahi zaŋ binshɛɣu doli a, a bi niŋdi li. Amiliya paɣa n-nyɛ a, a yɛn yi chaɣ sarigi be a zuɣu ni, ka a ku zaŋ silimiintali ŋɔ maa n-ku zaŋ be a maŋa. Nyam zab shɛŋa a ni chaŋ ti yaa la m-pili. A ku niŋla ŋɔ maa yɛla ka bɛ bihi guuni a zaa. To a yɛn ni kpɛm a saha kaman saha o. What? Chira ata yaha. Aya kuma. Farana wula. Nyin ni chira ata ka niŋ suɣulo ka a lahi ni ti maa chira ata chira ayɔbu. Alaafee ka n bɔra o. Chira ayi ni bakɔi. Marai, mani Mufida. Mufida. Kula zo Mufida. Na gwa. Nyini shiri bala. Kula le ma so mo marai, nyimba bangwa ma. Mufida. Nyini shiri bala. Nyini n bahi yoli shɛm maa. Oi! Marai n bahi yoli, n bahi la yoli. A loori maa ba. Hali puu ka a mali maa gba. Daa kulla bi. N kuli doo. A mini daa kulla bi. Lebisoola wula ka di kana? Mara ara ara mi brahma le ko. Eh, n baŋ o, Ibrahim alaikum. N baŋ o. Ba bɔna. N niŋ a wula? Ŋuni zaŋ a ti puu maa, Mufida? Mara duniya n bala. Yɛda niŋ ma shɛm. An daa niŋla amiliya. A niŋla amiliya Ibrahim Ali ka n daa kuli. N ma ni daa ku zaya ni o je soli. N ka n daa kuli ka o ti niŋ ma shɛm. Ni zuɣu biɛɣuni na neegi ti yɛn niŋ shɛm di gba. Di saɣaya. Tom nyɛla di kani. Ibrahim Alik. Naawuni zuɣu sheeje n-nya Ibrahim Alik, sheeje n-nya o. Wula ka n daa pun yɛla? Lihimi ninvuɣ maŋa shɛba ban daa bɔra tam kam mi ka yɛn yɛla a yɛma, a zaŋdi ma mi lɛbi a dim. Zuŋɔ dali maa mi zuɣu ka n daa yɛri maa. Zɔri yi dola yɛlimaŋli n-tu ni yi yɛri taba. Ka loori maa bee binshɛɣu zuɣu ka n daa dola, amaa ti dolila taba, so yi ti yɛn tum birigi ka a chɛ ka o baŋ a yɛn niŋ shɛli di ku niŋ. Mani daa pun ku nya o, a daa pun mali ni ka a do kundigu m-bala. Ɛhɛn. Di saha mi daa yi pɔi ni nyin ku deei so, a ni daa yiɣisi na be bilibili, a bi bɔri na nyin ku tooi ku deei so yɛtɔɣa pahi a dini zuɣu maa, to di zaa ka a zaya zuŋɔ maa. Oi! Hali binshɛɣu ti bi di ka n chani maa. Mɔɣu ni ŋɔ maa ka n ko n chaŋ gili hali. Maa ni ku paai na ka guui chaŋ last month maa zaa gba, kaman chaŋ yili maa ni so so Man bi nya yinim zaa so nimaani. Man ni bi mi ninvuɣ shɛba, different faces kaman chaŋ ti mi ti yili maa puuni. Ashee ŋ-ŋɔ yɛtɔɣa m-paaya. Mufi, n kɔhi li. Ka yi yili n-daa bala? So m-buɣi ya ka yi be? Sheje, she, bɛ ni kuli mi so Sheje, to ŋuni n-nyɛ Abraham Alik. Amaa m bi blame o, nyini ka m blame a di daa pun wum ti ma. Din di kana ŋɔ naan ku kana. Naawuni zuɣu. O fi ʒini ka ti chaŋ, yɛtɔɣa maa waɣa pam ka chaŋ.